Assalamu alaikum, aijja Ogostor 18 tarík, 2024. RRB r Arkan hóbor loi aiccí Arman Khan. Onorá hóbor hoilé tulí diyé dé nomborot hoi faribá. Abasore gufon raká zaibou. RRB Arkan Facebook page ore like, follow, share gorí rakó. Hóbor ókkol héntuó sai faribá. Mog bagi ókkole Rohingyar nojuwan ókkol, mastor ókkolore target banai hamla gorédde híyan zana giyé. Beci nojuwan ókkolore ARSA, RSO t militerit goille buli hoiyóre kotol gorédde asé. Mondu toónottú manúic ókkol niyolai doonor baade toitta sára loibálla zadde hétunot fonná fora de mastor Lamming hoóde híbare addán fotóttu Mog bagi ókkole dóri felaiyé buli zana giyé. Ehón híbare dóri hoddúr niyé dé híyanor honó hóbor nái. Endilla aró beci nami dami manúic ókkolore Mog bagiye azai felaiyé buli zana giyé. Ehón decór bútore ulus-tulus ói giyé dé híyanolla hone hoddúrot ki óiye dé híyanor kiliyar bábe zankari faa no zar. Mog bagi ókkole Rohingya zatire toónottú niyolaiyóre Mongdur uttore Darugafarat hókumote bañdí raikkíl dé gór ókkolor mazé nizai rakíleyó, kintu abar bair gorí diyé buli zana giyé. Darugafarar kemottu bair óiye dé manúic hín ehón Ferangfuru aiyóre ói zagói. Kintu beci manúic ókkol doriya farai Bangladecór uzu aibálla toiyari táikke buli zana giyé. Goto hailla házoinna beci manúic ókkol Bangladecór uzu aibálla saileyó ezzonor ezzon zamila goré dé híyantu no ókkol uzi no fare buli zana giyé. Ar sáidottu hóbor fúna zadde haliya ratiya homot 4000 manúic faraiyé hoódde héndilla hotá faa giyé. Mongdur toónore Mog bagi ókkole kobza gorónor baade Haindafarat asé dé gáñthire aijjó foijjonto kobza gorí no fare. Kule Rohingya ókkol niyoliyai baade militariye hawai lainottu recon ókkol félar dodde fouj ókkol félar, híyar baade tren gari ókkol estemal goríyore Mogor mukabela gorédde híyano hóbor niyoli aiccé. Mog bagi ókkole Mondure toratori kobza gorí felaibálla Rohingya zatire target banai toónottú niyolai di failleyó e foijjonto Haindafarar gáñthire hítarar kobzar mazé aní no fare. Ehón duní dháiyor mazé zure sure maramari soledde híyano hóbor niyoli aiccé. Manúic ókkol górottu bair ónor baade barisár mousum aró sáf faní hái no farónor de bala mote táki no farónottú dhairiya biyaram ói e foijjonto 60 zonor uore manúic ókkol moot óiye buli zana giyé. Dhairiya biyaramot de hítara dabai elac no fadde híyanolla aró beci mootor gona bari zargói. Manúic ókkol beci moredde híyanolla Mog bagir torfóttu dabair modotolla buli ekkán elan namaiyó bair goijjíl de asé. Decór bútore asé dé manúic ókkolor hálotore bottíring banai felaiyé. Ar hítarare basai loibállaiyó dec bidecóttu honó ekkán hórkot dehá no zar. Bekkúlla thánda fori giyé dé híyantu Rohingya zati ókkol naummoti fori giyé goi. RRB Sóiyod fúniyore cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.